Otter Studios. Kwamboka, ntango nore ekebuyu ekio oche oisara isaransa igaa. Beka beka buya, kwabekire egekwenda eke boronge? Bono, kwamboka nki otari ko nki otari gokorera buna ntagete? Kere ki ting'abuseti iga iga noka ntarabusa nkobusa nde lakini narosire mpaka nonye na endagera kera egento nakobekeire abwo. Amache nachia koyia manye ko gokora kwabusa risiko. Kwamboka omanyete? Nagotebetie ogende na oyonde ogende na kerubo moende nyagitari gochia kororwa gose amang'ana gose kwabeire. Eye neanga yao? Sawa asante. Naki mbuya nkiaga? Inche mbuya nde, mbuya naraire, inche asante. Sawa, soa nyomba karibu mama. Ah, Salome. Nchwake. Ngwachiete? Ee tinachiete. Ng'aki otanya gontebia nakirire naganyire ontebie ng'aki egasi ngokora amatunda naro. Bono gaki naki ngogotebia ba- bampimete bagantebia mbuya nde nganye, Nyasaye nabo agotosesenia. Kwamboka korwa omwana oito asire aa, eye na emiaka erenge? Emiaka emenge. Bono niki rende gegokoria otakobwata enda, onyorere omwana obosoku bokombwata ekenyoro? Gaki oyonde tari inche nkonyora omwana, gose Nyasaye ogotosesenia na abana naende nasabire. Ngosaba ore? Ngosaba inde kabisa Nyasaye ankonye tonyore omwana, nabo tin- tingogofeiri. Kwamboka nomanyete ng'a nonya ritororo bono iga ngorianyorire? Eh? Ase kera ase ngoeta ekenyoro, mwalimu oyondi, omwalimu oyondi, lakini ngocha nyomba aa, mwana taiyo noro ogocha ompokee gocha nyomba. Nyasaye nabo arachate omwana. Kwamboka nakoire korwa bono iga, buna togokwana iga, mpaka ekrisimasi. Naki bono ng'a nkonyora omwana onye Nyasaye agotoseseria gose nabo tokonyora, totanyoreti gose Nyasaye tatageti gaki tonyore omwana. Karatiga amang'ana ayio. Kutoka saa hii mpaka December, ayio ayio na amatuko ntanyare gokobarera, mbere ende. Na ok- natebetigwe onye ntotete omwana, tingokora egasi enyinge mono, bamboretie gose na egasi nda oranyore ngokora enyinge. Ngasi ki ogokora nyomba iga atatiga kobogoria amache, gosoa nyomba akoragera, kogenda mogondo, kwabusa igaa, gocherera amatoke, konacha chinsiaga, korisia eng'ombe eria, Ngasi ki ende naende ere agotebia omonto ende? Eh? Tiga ebinto ebi nyomba oche gochanga bo. Lakini oroche are ase twaomerana, enchera eria yarenge aria egotira gochia rogoro. Mwandeke omochie noro ogosanka akagita agasinini akamwana, ase ecompound eyio abwo noo ominto, mwa tata. Ase ororo, oria omosubati okorokwa Nyatichi, omosubati ominto. Eeh omosubati ominto. Motebie naende omake sure omwang'e iga, omwang'u obwate etuki enene, totebia onde bwensi goika omanye ng'a Nyatichi omanye komotebia ng'a nimbwate amang'ana ntagete komotebia ache gocha. Iga aria intwe natumeranete enchera nere etigete. Tomanyeti buna emaid emenyete bweta chi? Ase naki eki bantebetie tindi no- onye tokonyara nabo tokorigia omonto onache chi- chinsiaga. Nabo nkorema nonye nkabere ase ewiki ribaga kera rituko. Igo inche otagete nache chinsiaga, tari bo? Aye. Rora nki ogonko. Tokorigia nonye koiga karanche onache chinsiaga gaki ninche ntimoke ake rende December ndore gose ninyore omwana. Nagoisaransa iga otake gonchika buna nko ngopanga omochie one? Kwamboka anyorere omwana, kwamboka anyorere omwana. Kwamboka anyorere omwana, karuga abosio bwane aya. Nyorera omwana. Omwana. Eh? Ng'aki? Rora inki orandoserie, mbekere ekwerende igo chimba, mbekere egochimba chimba. Na tari aye tinakoroche igoro tari gwachete igoro ase ekebanda kiane? Nki okorigia karibu isaransa. Nki nki giakoreta? Tindi gochi naigora bono iga chinsa chinde amatuko nare nkoigora ekero chicustomer chire nari nkoigora mapema. Ekero chicustomer chitaiyo ngochi naigora gochia mogaso naki ng'aki kwamanya nka, ng'o otaiga noo nka. Yaya inche nare konya kobora boria ng'a igaa noo sobo osoro. Eeh iga nosobo osoro. Naki, momanyani? Aya ntomanyani. Eh. Omonto ngorigia okorokwa Nyatichi, moiseke omwabo. Mbura ninche oyo. Aye naye moiseke omwabo osoro? Ee ninche oyo. Naki? Egento nkere nataka gogotebia. Onye na egasi oyo otagete koboria bado egasi ero tindanyora bado. Tari Nagotebia gasi ninche yande. ninche omonyene gogocha ase ekebanda ngotebie. Tari gasi yande. Nki akoreta? Igoro ki nare goeta amato aria iga nkoenda mwa aunty yane, nkarora osoro. Osoro are gokora? Atagete kweruta. Omorugi nachorete oroboti moino lakini totarakwanera, naaka mbuya mono sana enchera gwachera oborari okarakora amang'ana. Omorugi nantebia ng'a ngwacha iga aria nyomba, kwamotebia ng'a abachokoro aba Mosoti na Mary bago, ng'a okobasabera ribaga. Bono baria babere ake, ebesa eteratoka buya, goetera ninche bono buna bane mbari kwenyara buya gochia nabarigia eschool fees, nabatiga ake ake Bwepange. Osoro ominto. Korwa egetare igoro. Osoro atete kwaita. Ee. Onde nare gwatebirie. Tindatebia onde naye nacha koria. Alafu bono okamokora naki? Nkamoebereria inche nkabwata nkamoebereria nkamoebereria, agaika nkamoboria naki yare, omanyete ng'a okorokwa Gesare ase aya. Gesare mokaye, Gesare mbura mokaye. Inche antebetie ng'a tiang'anyete, naki abeete kwerutera nkasinywa. Igo bo okanyora osoro atete goita. Eeh osoro omuya. Mbuya are lakini. Mbuya are, namoirete nkamoebereria nkamoira mwaye, inche nkairana mwa aunty, nachire komochekia ekemambia naende namoboria naki ontebereria gocha aa. Kora iga bono. Eeh. Sawa, nakoigure, tang'ana bono, ngochande, ngochande gocha moino nche komorora. Sahi sahi. Lakini tote totebia onde gose totebia gaki totebia onde gose oyonde natogoita. Sawa. Ngochande aye konya gokora ekwani nachire gocha bono. Sawa. Aya, asante. Gochire rende bono. Korang'e naki bono naki gwatete korokwa? Torang'inyora kwani buna nagotebetie erieta. Ting'inyoreti gaki ntebie. Inche nagotebetie ngorokwa Salome. Sawa Salome asanti bono baba asanti, aya ngocha ande bono. Lakini bono, gaki barabanto, eh, anko yane kabisa, mbwate riswali erimo asore, abana aba mbari koreta bituma ekero tokobatoma, chibesa chia activity mbari koreta, ebi nagwe bagotomwa mbari koreta. Omwana okomosomia ekerasi ime korwa maambia mpaka mogoroba, lakini tainyoreti nonya erieta riaye, gose omwalimu omosomia. Oyio nere omwana ogocha koegerera ng'a amotige ekerasi ime. Gaki nabarito. Yaani omwana ogoisaransa kwamotebia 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 ng'aki eye eng'encho yaye neye, eye emineti eye, kogokora iga egento gioka orarike risakara riaye ime. Nerieta riaye.